ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī, teie hepetoma ʻāpī, e teie mahana piti faʻataʻahia nō tā tātou faʻanahoraʻa o te miniti o te parau mau, rauti-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini i teie taime nei. Mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo, te tiʻaturiraʻa rauti-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini, māua ïa ʻo Mauna i teie hora, mai roto mai tā tātou haʻapūrororaʻa, e tē hinaʻaro nei māua e faʻatae maitaʻi ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa i tō tātou Fatu Ietu Metia. Tā tātou ïa hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea te tumu ïa o tō tātou fārereiraʻa, i teie taime, faʻataʻahia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa mai ā te tahi mau parau maitaʻi nō tātou i roto i tō tātou, parau paʻi tātou tupuraʻa i te oraraʻa i te pae faʻaroʻo. Nō reira, māua ʻo Mauna i teie hora nei, tē hinaʻaro nei māua e faʻatae maitaʻi ia tātou, tātou i roto i te mau motu tauʻahia atu ai teie haʻapūrororaʻa nā tātou, te mau motu ātea, nā roto ānei i tā tātou mau rātio ānei, ʻaore rā nā roto i te mau nati rara e faʻataʻahia i te mau tahua atoʻa, ʻoia hoʻi te Facebook, te YouTube. ʻIa ora na maitaʻi tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, e hau roa atu ʻia hoʻi mai tātou i niʻa mataʻi nei, mai Tahiti e tae noa atu i Moʻorea atoʻa, ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa. Terā mai te hei e te aroha, haʻamāuruuru faʻahou ā tātou i te Atua, nō teie nei taime faufaʻa roa nō tātou i roto i te heheuraʻa i te parau a tō tātou Atua. Eʻita tātou e haʻamaoro, maoro i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, e nā mua roa rā tātou e haere i roto i tāna parau, e hinaʻaro roa vau nā mua roa tātou e faʻatae i te tahi pure nō tātou. Faʻahaʻamanaʻo ia tātou e faʻanahoraʻa haʻapūroro tiʻa teie tā tātou, nehenehe tātou e pāpaʻi mai i tō tātou mau manaʻo, i niʻa i te mau tahua faʻataʻahia, ʻaore rā nehenehe atoʻa tātou e niuniu mai, i niʻa i tā tātou nūmera mātauhia e tātou i teie taime, i te faʻataeraʻa mai i te tahi parau nō tātou. Tā tātou nūmera niuniu 40 45 59 60, pāhono mai ā tō tātou taeaʻe ia Mauna, ʻo nā niʻa hoʻi tā tātou pitopito. Nō reira, mai tāʻu hoʻi e faʻaara atu ia tātou, e haere tātou i teie taime i roto i tāna parau, ā. Nō reira, faʻahaʻehaʻa tātou i tō tātou mau ʻāʻau i te mau vāhi atoʻa tei reira tātou, e pure tātou i tō tātou Atua. Pure ʻāmui anaʻe tātou. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra. Te tumu o teie fārereiraʻa nō mātou i teie hora. Hinaʻaro rā mātou ia ʻoe, haʻamāuruuru ia ʻoe e te Atua. Te parau nō te aho ra tā ʻoe e faʻaherehere noa i roto ia mātou. Te parau nō te mau maitaʻi mātāmua tā ʻoe e niniʻi mai nō mātou. E hau roa atu i te fānaʻo nō mātou i te heheuraʻa i tā ʻoe parau. Tē hinaʻaro nei mātou i te Atua e tūruʻi, tūruʻi i roto ia ʻoe, parahi i roto ia ʻoe, e ʻo ʻoe i roto ia mātou, nā ʻoe e ʻorometua ia mātou i roto i te tumu parau faʻataʻahia nō mātou i teie hora nei. ʻUa ʻite mātou i te Atua tē vai ra terā ʻōtiʻa, ʻōtiʻa i roto i te ʻiteraʻa, i roto i te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, e i te vāhi e ʻere ai mātou i te Atua, nā ʻoe e faʻaʻī mai i te reira i roto i te manaʻo maitaʻi, arataʻihia i te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te paturaʻa, paturaʻa i tō ʻoe hinaʻaro, e tō mātou tupuraʻa i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻoe i tō ʻoe tāvini, tē rauti mai tā ʻoe māʻiti i teie avatea, nō te vauvau mai, hohora mai tā ʻoe parau. Taʻata hara vau i te Atua, e tē vai ra te mau ʻōtiʻa i roto iāʻu, hinaʻaro nei rā vau i te Atua ē, nā ʻoe e arataʻi, nā ʻoe e paraparau, nā ʻoe e haʻapiʻi ia mātou i teie hora. Terā mai te Atua tā mātou pure i te aroha mai, tāmā mai tā mātou mau hara i roto i te iʻoa maitaʻi, nō terā Ietu tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, nō te mea ʻo te parau a te Atua tā tātou e taiʻo rahi i roto i teie arataʻiraʻa manaʻo nō tātou. E ʻua ʻite tātou i roto i tā tātou mau tumu parau rahi e manaʻohia mai i roto i te ʻōmuaraʻa mai o tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea ʻo te maha o te haʻapiʻiraʻa tei ravehia mai tātou i teie mahana, te pae o te haʻapiʻiraʻa, niʻa hoʻi terā tumu parau rahi, te miniti, te mau miniti hopeʻa i roto i te oraraʻa, i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, hein, les dernières heures de l'histoire de ce monde. ʻUa niuhia tā tātou taiʻoraʻa i roto i te manaʻo i pāpaʻihia Pauro i roto i te Timoteo 2, Timoteo 2 i te pene 3, Timoteo 2 i te pene 3 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e tupu i te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei, ʻia ʻite mai ʻoe. Terā, sachez que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. E tē parau ra tātou ē, ʻua tei roto roa tātou i terā anotau hopeʻa, terā mea pāpū maitaʻi hoʻi i te tātou te haohaoraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, nō reira, e haʻapāpū mai ra hoʻi ia ia tātou ē, teie nei e aha rā te tumu parau nō tātou i teie mahana, e hiʻo mai ia tātou i te mau ʻīrava faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, e hinaʻaro ra vau e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, tei roto noa tātou i te manaʻo o te parau tohu. Nō te mea tē tiʻaturi nei au i teie mahana ē, e te reira te parau, tē au ʻia faʻaʻitehia i roto i te oraraʻa o teie nei ao, te parau tohu. Nō te mea te parau tohu, te Atua tē faʻaʻite mai nei te parau nō tātou ananahi. ʻUa faʻaʻite mai te Atua i te tahi mau parau tē tupu na, tē tupu nei, e tupu ā i mua ia tātou. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa o tā tātou i paraparau na i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua hiʻo mai ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 1 tē nā ʻō ra, i muri aʻe i te reira, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi aʻe i te pauraʻa mai, mai niʻa mai i te raʻi mai, e mai te mana rahi tōna, ʻua māramarama te fenua i tōna ra ʻanaʻana. E teie merahi tā tātou e parau nei, ʻaore rā tā te ʻīrava e haʻapiʻi nei ia tātou, tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia, tōna auraʻa, te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. I te ʻīrava 2, ʻua faʻaʻūʻana maite mai ra te reo i te piʻiraʻa mai, nā ʻō mai ra, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri, e ʻua maʻiri, e ʻua riro ei pārahiraʻa nō te temoni, e ei vairaʻa nō te vārua i ʻino ra, e ei ʻōfaʻaraʻa nō te mau manu viʻiviʻi atoʻa, e te faufau ra. E te ʻīrava 4, ʻite atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai, tē nā ʻō ra mai ē, ʻa haere mai ē, mai na ʻoutou i rāpae, e au mau taʻata ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. Tē parau ra tātou te parau nō Papuronia. E ʻo Papuronia, te tahi ia tōʻatiʻatiraʻa, ʻaore rā te tahi ia tāʻatiraʻa o te mau faʻaroʻo taiva, e tē piʻi nei te Atua i te mau taʻata atoʻa, ʻia haere mai rātou i rāpae aʻe ia Papuronia. E Papuronia, nō te mea tē faʻainu nei ʻōna i te mau taʻata atoʻa i te uaina o tōna ra riri, te mau haʻapiʻiraʻa hape, e tē parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, i roto i te anotau hopeʻa, tē vai ra te tahi mau pupu taʻata, ʻo tā te Atua i here, tā te Atua i māʻiti, ʻo tā te Atua i māʻiti, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaʻite. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e piʻi hua tōna auraʻa, e faʻaʻite, ʻeiaha ia tātou e parau māitiiti noa, ʻeiaha ia tātou e parau māriʻiriʻi noa, e parau ra tātou i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i teie mahana, ʻia haere mai tātou i rāpae i teie ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻaroʻo taiva, une coalition des églises apostates, e tē taʻa ra ia tātou ē tē haʻapiʻi nei rātou i te mau haʻapiʻiraʻa, ʻaita i au i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e tē faʻaitoito ra i te ʻīrava 4, ia tātou i teie taime i te nā ʻō ra ē, haere mai, haere mai i rāpae. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te reira te manaʻo tā tātou i faʻahiti i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 7, tā tātou ia e taiʻo i teie taime, e te manaʻo e arataʻi ra nō tātou i teie hora. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3, e te ʻīrava 4. ʻApotarupo i te pene 7. Tē nā ʻō ra ē, nā ʻō mai ra. E aha na e haʻuti noa atu i te fenua, e te tai, e te mau rāʻau atoʻa. ʻIa hope rā te mau tāvini o tō tātou Atua i te tāpaʻohia e mātou i tō rātou rae. ʻĪrava 4, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te rahiraʻa o te feiā i tāpaʻohia ra, 144 000 i tāpaʻohia, nō te mau ʻōpū atoʻa o te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra. Teie nei, hoʻi mai tātou i ʻō nei. E aha tā te manaʻo e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie avatea? Tē hinaʻaro mai ra te Atua e faʻaʻite ia tātou ē, nā mua te ʻohipa hopeʻa, ʻaore rā, nā mua te mau tāpaʻo hopeʻa e ʻitehia i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, ʻaore rā, e nā ʻō paʻi tātou ē, nā mua te Atua e haʻamou ai i teie ao, tē vai ra te piʻiraʻa tā te Atua e piʻi nei, te parau ia tā te Atua, tā teie merahi e parau ra ia tātou ē, tē faʻahiti ra ʻōna i terā mau merahi, e pārahi ra i nā poro e hā o teie nei ao, ʻo tē ineine i te haʻamou i te parau o tō tātou ao. E tē parau ra te ʻīrava ē, tē parau ra teie mau merahi ē, here na, here na ʻoutou i te haʻuti noa atu i te mau taʻata e ora nei i roto i tō tātou ao. Nō te mea e au te Atua ʻia faʻatāpaʻo ia rātou. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē vai ra ia te tāpaʻo a te Atua, te tāpaʻo tāʻati, le sceau de Dieu, tōna auraʻa, tē faʻatāpaʻo nei te Atua i te mau taʻata i teie mahana. E i roto i terā piʻiraʻa e haere mai i rāpae ia Papuronia, tē vai atoʻa ra terā manaʻo ē, faʻatāpaʻoraʻa i te mau taʻata. Nō te mea teie mau faʻatāpaʻoraʻa, e ʻo ia tātou ʻia māramarama, e ʻere ia te faʻatāpaʻoraʻa nō ʻō mai i te ʻenemi ra. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama. Nā roto i te reo popaʻā, tē vai ra te taʻo parau māramarama maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi ē, la marque de la bête est le sceau de Dieu. ʻIa parau-noa-hia te parau nō te Atua, te tāpaʻo tāʻati tōna auraʻa, e faʻatāpaʻo te Atua i tōna pupu taʻata. E aha rā te tāpaʻo tā te Atua e hōroʻa nō tōna pupu taʻata? E vaiiho tātou nā te parau a te Atua e tātara mai i te reira manaʻo. E hoʻi ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, pārahi mai tātou i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, te tāpaʻo e tāpaʻohia e te Atua i niʻa i tōna pupu taʻata, nā te Vārua Maitaʻi te reira e faʻatupu i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E aha taua tāpaʻo ra? Teie ia tā te ʻīrava 12 e parau ra ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tē tāpeʻa i te parau a te Atua ra, e te faʻaroʻo a Ietu Metia ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, c'est ici la persévérance des saints. E te tāpaʻo a te Atua ra, te parau ia o tāna ture 10 ʻaore, e te parau fafau a Ietu Metia. Nō reira, mea faufaʻa roa nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, i te fāriʻiraʻa i te reira parau. Nō reira, nā mua, e aha rā te mea e roaʻa ia tātou i te taime e faʻatāpaʻohia ia tātou i te reira manaʻo? Te ʻohipa mātāmua roa tē au ia tātou ʻia rave. ʻIa nehenehe tātou ʻia fāriʻi i te reira faʻatāpaʻoraʻa, tē parau ra te manaʻo nei ē, e au ia tātou nā mua roa e fāriʻi i te tūtia o Ietu Metia, nō te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara. Alors, c'est la première démarche, première étape, c'est d'accepter le sacrifice de Jésus-Christ pour le pardon de nos péchés. Terā te mea mātāmua roa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E hinaʻaro tātou ʻia faʻatāpaʻohia tātou i te tāpaʻo tāʻati a te Atua, c'est une grâce. E aroha terā tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia faʻaora ia tātou, tē parau ra ia tātou ē, te fāriʻiraʻa ia tātou ia Ietu, nā roto i tō tātou faʻaroʻo, ei Fatu, ei Faʻaora nō tātou. Nō te faʻaʻoreraʻa mai Ietu i tā tātou hara. Te piti o te manaʻo, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e tūraʻi te mana o te Vārua Maitaʻi i te taʻata atoʻa tei rave i te taʻahiraʻa mātāmua i te fāriʻiraʻa i tāna ture. E te faʻaʻohipa-roa-raʻa i tāna ture. E piti manaʻo i ʻō nei. Te manaʻo mātāmua, faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua, nā roto i tō tātou faʻaroʻo, i roto ia Ietu Metia, ʻia faʻaʻore mai te Atua i tā tātou hara, ʻia faʻaʻore mai Ietu i tā tātou hara. E muri mai, e reira Ietu i hōroʻa mai ai te aha, i te Vārua Maitaʻi. E maoti i te mana o te Vārua Maitaʻi, e nehenehe ai tātou e haʻapaʻo i te ture a te Atua, i roto i te hinaʻaro o te Atua, e ʻere noa i roto i te haʻapaʻoraʻa, e ʻere noa i roto i te auraroraʻa, i roto atoʻa rā i te oraraʻa, faʻatupu-roa-raʻa, la mise en pratique. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻia faʻaʻohipa anaʻe tātou i te reira, e ō atoʻa mai ai te aha, i te mahana tāpati o te Atua. Nō reira, tei roto i terā manaʻo ē, e reira tātou e fānaʻo ai i te aha, i te tāpaʻo tāʻati a te Atua, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau, mea nehenehe maitaʻi tā tātou parau. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻApotarupo, mau taeaʻe, mau tuahine, Apocalypse chapitre 13, ʻApotarupo i te pene 13, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 16 e te ʻīrava 17. ʻĪrava 16, tē nā ʻō ra tā tātou parau ē, ʻīrava 16, e faʻatāpaʻo ā ʻoe i te taʻata atoʻa i te tāpaʻo, e te feiā rarahi, e te taʻata ariʻi, e te feiā taoʻa, e te feiā taoʻa ʻore, te tiʻamā, te tāvini, i roto i tō rātou rima ʻatau, e ʻore ia i niʻa i te rae. E ʻīrava 17, ʻeiaha roa te hōʻē taʻata ʻia hoʻo atu i te taoʻa, e ʻia hoʻo mai hoʻi, maori rā ʻo te taʻata tei iāna i taua tāpaʻo ra, e te iʻoa o te puaʻa ra, e te taiʻo o taua iʻoa nōna ra. Tē taʻa ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, faʻaʻore mai ʻoutou i tāʻu hara. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te Atua atoʻa, e tē ʻite atoʻa ra tātou i ʻō nei, teie atoʻa mana, tē faʻatāpaʻo atoʻa ra i te mau taʻata i tōna ra tāpaʻo. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nā hea rā teie mau taʻata e fāriʻi i te tāpaʻo o te teni, la marque de la bête, tē tiʻaturi nei au ē, e au te arataʻiraʻa o te parau a te Atua ē, te mahana haʻamoriraʻa te reira. C'est le jour d'adoration. Mea māramarama maitaʻi teie ia tātou, i roto i te manaʻo tā te hinaʻaro, tā te ʻīrava hinaʻaro ra e parau ia tātou. Mai te peu tei roto tātou i terā manaʻo, tē parau ra ia te ʻevaneria a Mataio ia tātou, hein? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Mataio te pene 12, Matthieu chapitre 12, verset 30, hein? E ʻīrava mau roa teie ia tātou, hein? ʻĪrava 30, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu i te parauraʻa i te ʻīrava 30 ē. E ʻo tei ʻore i haʻaputu atoʻa mai iāʻu, ʻua haʻapurara ia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nā roto i te reo popaʻā, tē nā ʻō ra paʻi ē, celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Tōna auraʻa, nā ʻō ia tātou i te parau mai te peu e ʻere te Atua nō tātou, tē ʻaro ra ia tātou i te Atua. Te auraʻa nō roto mai te auraʻa o terā parau ē Tātane. ʻAita te Atua i poiete ia Tātane, ʻua poiete rā te Atua ia Rutifera, hōpoi māramarama, astre brillant. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua ʻōrure ʻoia i te faʻatereraʻa a te Atua, ʻua ʻaro i te Atua, ʻua tupu te tamaʻi i roto i te raʻi, tiʻavaruhia mai nei i roto i tō tātou ao, faʻatupu atu ra ʻōna i te huehue i roto i te ʻō i ʻEtene, mana mai nei te parau o te hara. Te ʻohipa ia tāna e rave ra i teie mahana, e tē taʻa ra ia tātou i roto i tā tātou ʻīrava i ʻō nei ē, piʻihia atu ai ʻōna ē, ʻo Tātane. E Tātane, te auraʻa o terā parau, ennemi nō te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē faʻatāpaʻo atoʻa ra ʻo Tātane i te mau taʻata atoʻa, i tāna tāpaʻo. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, i roto i te ʻApotarupo, i te pene 8. Nō te mea tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi, terā ia parau ē, la fin du temps de grâce, ʻoia hoʻi te hopeʻaraʻa o te tau o te aroha. Faʻahaʻamanaʻo vau ia tātou. Mai te matahiti 1844, 1844. E aha te ʻohipa o tei ʻitehia i roto i te oraraʻa o teie nei ao, ʻua ō tātou i roto i te anotau hopeʻa o te oraraʻa o teie nei ao. Nō reira vau e parau ai tā tātou tumu parau rahi, hein? Terā ia parau ē, les dernières heures de l'histoire de ce monde. Te mau hora riʻi hopeʻa nō te ʻāʻamu o teie nei ao. ʻUa ō tātou i roto, mai te matahiti 1844, tei roto tātou, tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou, te tau o te aroha o te Atua, le temps de grâce de Dieu. Tei roto tātou i terā tau o te aroha. Nā mua roa rā te tau o te aroha ʻa piri ai, tē faʻatāpaʻo nei te Atua i tōna ra mau pupu taʻata. Tē faʻatāpaʻo nei te Atua, tē piʻi nei te Atua i te mau taʻata atoʻa, tātarahapa, e hoʻi mai te Atua ra. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, tā tātou e taiʻo iho nei, hein? Tā tātou e taiʻo iho nei i roto i tā tātou parau. Teie nei ʻApotarupo i te pene 8. ʻApotarupo i te pene 8. E aha tā te Pīpīria e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou? Nā mua te ʻūputa o te aroha ʻa piri ai. E aha tā te Pīpīria e faʻaʻite mai ra ia tātou? ʻĪrava 3, e tae atu i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra ē, ʻua haere mai ra te hōʻē merahi, tiʻa ihora i mua i te fata ra, mai te ʻāuʻa ʻauro i te mauraʻa. E mea noʻanoʻa rahi tei haʻapaʻohia mai iāna ra. ʻIa pūpū ʻoia mai te pure a te feiā moʻa atoʻa i niʻa i te fata ʻauro, e i mua i te terōno, i te terōno ra. ʻĪrava 4, e ʻāpitipiti atu ra te au o te mau mea noʻanoʻa ra i te rima o taua merahi ra, e te pure a te feiā moʻa i niʻa ra, i mua i te aro o te Atua ra. ʻUa rave ihora te merahi i taua ʻāuʻa noʻanoʻa ra, fāʻī ihora i te auahi nō niʻa i te fata ra, ʻua tītiri mai ra i niʻa i te fenua, ʻo te haruru ihora, e te pātiri, e te uira, e te ʻāueueraʻa fenua. Teie nei, tāmata vau i te haʻapoto ia tātou i roto i te manaʻo tā te ʻīrava e haʻapiʻi ra ia tātou. E aha tā te ʻīrava e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia tātou i teie taime? Nā mua te ʻūputa o te aroha ʻa piri ai, avant que la porte de la grâce se ferme. E aha te ʻohipa a Ietu i teie mahana i roto i te vāhi moʻa o te tētene? Tē parau mai ra ia te ʻīrava ia tātou ē, tē faʻatupu nei Ietu i terā tāviniraʻa, i terā tiʻaraʻa, e parau paʻi tātou e tahuʻa, e ārai, hein? Son ministère d'intercession, tōna auraʻa, tē ārai mai ra te Atua nō tātou i teie mahana. Tē ārai mai ra ʻo Ietu nō tātou i teie mahana. Tā Hepera ia e parau ra ia tātou. Tē haʻapiʻi ra ʻo Pauro i te mau taʻata atoʻa nā roto i te ʻepitetore pāpaʻihia i tō Hepera, ʻua riro Ietu ʻeiaha nō tātou i teie mahana, e ārai. Tōna auraʻa, tei roto tātou i terā manaʻo ē, tō Ietu faʻatupuraʻa, te tāviniraʻa ārai, ʻohipa ārairaʻa. E tē ārai mai ra Ietu nō tātou. Tōna auraʻa, e fānaʻo ā ia tō tātou i te haere-roa-raʻa i te Atua ra. Nō reira Pauro e parau ai i roto i te Hepera i te pene 4, haʻafātata na tātou ia tātou i mua i te terōno o te aroha o te Atua. Approchons-nous donc devant le trône de grâce de Dieu. Te mea ia tā Pauro e hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, te haʻafātataraʻa i pihaʻi i te terōno o te Atua, nō te mea, tē pārahi mai ra Ietu nō tātou, e nā mua rā te ʻūputa o te aroha ʻa piri ai, nā mua te tau o te aroha ʻa piri ai, e au te tahi mau ʻohipa e tupu. E aha te reira mau ʻohipa? ʻIa hiʻo tātou i roto i te parau a te Atua, tē faʻahitihia ra te parau, nā pohe e hitu, les sept derniers fléaux. Nō reira, mea faufaʻa ia tātou ʻia māramarama, nā mua te ʻūputa o te aroha e piri ai, tē ārai mai ra Ietu nō tātou, e tē piʻi ra te Atua i te mau merahi atoʻa, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia faʻatāpaʻohia tātou i te tāpaʻo tāʻati a te Atua. E te tāpaʻo tāʻati a te Atua, mea māramarama maitaʻi. ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, te parau ia a te Atua, e te parau fafau a Ietu Metia, ʻaore rā haʻapāpū roa tātou ē, te parau ia nō te ture a te Atua. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tā tātou parau, tē vai ra te piʻiraʻa tā te Atua e piʻi nei i te taʻata i teie mahana. E aha te reira piʻiraʻa? ʻA ʻē noa hoʻi ia, te parau tā te Atua e faʻahiti i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, te parauraʻa i te mau taʻata e haere mai i rāpae ia Papuronia. Teie atoʻa te tahi parau ia tātou ʻia māramarama. ʻApotarupo i te pene 22, Apocalypse chapitre 22. ʻApotarupo i te pene 22, ʻīrava 11 e te ʻīrava 12. Te taʻata parau-tiʻa ʻore ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa ʻore noa na. E te viʻiviʻi ra, ʻia vaiiho noa atu ʻia viʻiviʻi noa na. E te taʻata parau-tiʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa noa na. E te moʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia moʻa noa na. Inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei te utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa tei au i tāna ra ʻohipa. E aha te manaʻo i ʻō nei, tōna auraʻa, tei roto ia te ʻĒtārētia, ʻaore rā tei roto ia teie nei ao i te fānaʻo, fānaʻo, fānaʻo faʻahou nō tātou, ʻia pārahi, ʻia tātarahapa, ʻia fāʻi i tā tātou hara. Tei roto tātou i terā fānaʻo. Tōna auraʻa, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ē, tātarahapa, e hoʻi anaʻe i te Atua ra. Nō reira te Atua e parau ai ia Papuronia, ia tātou, tātou e pārahi ra i roto ia Papuronia, Papuronia tē haʻapiʻi ra i te mau haʻapiʻiraʻa hape, tē piʻi ra te Atua, te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai i rāpae. ʻAita te Atua e faʻahapa ra te taʻata i roto, tē faʻahapa ra te Atua te faʻanahoraʻa, le système tā tātou e parau ra. Te faʻanahoraʻa e faʻanahohia ra i roto i teie nei mau ʻĒtārētia taiva, ʻo tē parauhia i teie mahana, ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻaroʻo, te ʻēkumene, te mau ʻĒtārētia atu ʻo tei ʻati atu i roto i terā taraiti, i roto i terā ʻĒtārētia, te metua vahine o te mau faʻaturi, tē taʻa ra ia tātou tē haʻapiʻi ra te mau taʻata i te mau haʻapiʻiraʻa hape, e tē piʻi ra te Atua ē, haere mai. Nō reira, i roto i te ʻApotarupo i te pene 12 e parau ē, mai te peu i hoʻi mai Ietu, tei roto noa tātou i te parau-tiʻa ʻore ra, pōti, ʻaita e fānaʻo faʻahou ā nō tātou i te haereraʻa mai i roto i te parau-tiʻa. ʻUa oti tō tātou parau. E nō te mea rā hoʻi i roto i te matahiti 1844, tei roto tātou i te tau o te aroha, fānaʻo noa ā ia tō tātou i te haereraʻa i te Atua, nā hea, te fāriʻiraʻa ia i te Atua, ei Fatu faʻaora nō tātou, nō te mea nāna e faʻaʻore mai i tā tātou hara. E nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, haʻapaʻo ai tātou i te aha, i te ture, e te parau fafau a Ietu Metia. Terā te tāpaʻo tāʻati, ʻāmuihia mai i roto i te reira tāpaʻo, i te mahana haʻamoriraʻa. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, tē piʻi nei, tē piʻi nei te Atua i te mau taʻata atoʻa ʻia ʻāmui atu i roto i tāna ʻĒtārētia. Tē tiʻaturi nei au ē, tē pāpū nei au ē, nā roto i tōʻu faʻaroʻo, ʻia au i te parau a te Atua, e piti noa faʻaroʻo. E piti noa faʻaroʻo, e piti noa ʻēʻa. ʻĒʻa ʻaʻano, ʻēʻa pirihaʻo. E piti noa ʻĒtārētia. Nō te mea, teie ʻaroraʻa e ʻarohia nei i teie mahana, ʻaita vau e parau nei terā ʻaroraʻa, terā mau tamaʻi i roto i te pātireia, terā pātireia, ʻaita, e mau tāpaʻo anaʻe, ce sont des signes de la fin des temps. Teie rā ʻaroraʻa tāʻu e hinaʻaro ra e parau ia tātou, terā ia parau ē le grand conflit cosmique, terā ia ʻaroraʻa o te mau ʻaroraʻa. E aha te reira ʻaroraʻa, terā ia ʻaroraʻa i roto i te parau-tiʻa, e te parau hape. Terā ia ʻaroraʻa i roto i te Atua e te ʻenemi. Terā ia ʻaroraʻa i roto i te pupu taʻata o te Atua e te pupu taʻata o te ʻenemi. Te reira te ʻaroraʻa tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e parau ia tātou, e tē parau ra ia tātou ē, e piti noa ʻĒtārētia. E piti noa. Nā tātou e ʻimi, tei hea ra. ʻApotarupo i te pene 12, terā ia ʻĒtārētia ʻo tē vehihia i te mahana, ʻoia hoʻi te parau-tiʻa o te Mesia, e tē pārahi ra ʻōna i niʻa iho i te marama, e te ʻāvaʻe ra o te parau ia te Atua. Terā te ʻĒtārētia, ʻīrava 17, riri roa aʻera te teni i teie nei vahine o te ʻĒtārētia a te Atua, haere atu ra e tamaʻi i te huaʻai, ʻo vai terā huaʻai ra, ʻo rātou ia tei haʻapaʻo i te ture, e te parau fafau a Ietu Mesia, terā te ʻĒtārētia. Terā te hinaʻaro o te Atua, e tē piʻi mai ra te Atua ia tāua ē, ʻa tomo, te ʻohipa ia tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou, e hoʻi i roto i te ʻĒtārētia. Nō reira, ʻia hoʻi mai ia tātou i roto i te tahi ʻīrava nā tātou, ʻApotarupo i te pene 15, Apocalypse chapitre 15. ʻApotarupo i te pene 15, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 5, te ʻīrava 6, e te ʻīrava 8. E muri aʻe i te reira, hiʻo atu ra vau e inaha, ʻiritihia aʻera te hiero te tetene e faʻaʻitehia i niʻa i te raʻi ra. ʻUa haere mai ra nā merahi toʻohitu, ʻo tē mau i te pohe, i nā pohe e hitu ra, terā, mai roto mai te hiero ra, mai te ʻahu teatea i te ʻanaʻana i te ʻahuraʻa, mai te tātuahia i te ʻōuma i te tātua ʻauro ra, ʻīrava 8, ʻua ʻī te hiero i te ʻāua auahi nō te hanahana o te Atua, e nō tōna ra mana. E ʻore roa e tiʻa i te hōʻē, ʻia tomo noa atu i roto i taua hiero ra, e hope noa atu nā pohe e hitu nā merahi toʻohitu ra i te faʻatupuhia. Teie nei, mea au roa, mea au roa teie manaʻo e parauhia ra i ʻō nei, tē ravehia mai ra, i roto i te hiero, ʻua ʻī roa i roto i te vāhi moʻa i te auahi. E aha te mea i ʻitehia ra i ʻō nei, tōna auraʻa, mai te peu ʻua ʻī roa i terā vāhi o te raʻi, o te tetene i te raʻi i te auahi, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, eʻita atu ra e fānaʻo faʻahou ai te taʻata i te tomo roa raʻa i roto i te tetene. ʻAita, nō te mea ʻua ʻī te tetene i te auahi. Māramarama ra tātou, te mea ia e parauhia ra i ʻō nei, ʻia ʻī anaʻe te tetene i te auahi, e tāpaʻo te reira nō te aha? Eʻita ia e fānaʻo faʻahou ā nō tātou i te tomoraʻa i roto i te tetene. E aha te haʻapāpūraʻa nō tātou? Vaiiho tātou nā te parau a te Atua, haʻamāramarama ia tātou. ʻIa taiʻo mai tātou i roto i te Pararepomeno 2, 2 Chroniques chapitre 7, hein? Pararepomeno 2 i te pene 7. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 1, te ʻīrava 2. E ʻia faʻaoti aʻera ʻo Toromona i tāna pure, ʻua maʻiri maira te auahi nō te raʻi mai. Pou roa aʻera te tūtia tāuahi e te mau tūtia, ʻī roa aʻera i te fare i te hanahana o Iehova. ʻAita aʻera te mau tahuʻa i ō i roto i te fare o Iehova, nō te mea, ʻua ʻī te fare o Iehova i te hanahana. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, teie auahi e parauhia ra la fumée. Hōhoʻa te reira nō te aha? Nō te hanahana o te Atua. E tē parau ra ē, te reira taime, te reira taime, ʻia ʻī anaʻe te tetene i te auahi, eʻita atu ra ia te tahuʻa e nehenehe e tomo faʻahou ā i roto i te tetene o te Atua, nō te mea tē pārahi ra te Atua, te hanahana o te Atua i roto. E aha ia te faʻahōhoʻaraʻa nō tātou i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa? Mea māramarama roa te mau taeaʻe, mau tuahine. E, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te tahi manaʻo, pāpaʻihia te reira i roto i te Mau Ariʻi 1. 1 Rois, te Mau Ariʻi 1, taiʻo mai tātou i te pene 8, le verset 8, ʻīrava, non, te pene 8, ʻīrava 10 e te ʻīrava 11, hein? Nā niʻa iho faʻahou atu vau, te Mau Ariʻi 1 e te pene 8, ʻīrava 10 e te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E ʻia reva mai te feiā tahuʻa i rāpae au mai taua vāhi moʻa ra, ʻī roa aʻera tōna fare o Iehova i te ata, ʻati atu ra te feiā tahuʻa e ʻia mau, e te mau rave, e ʻia rave i tā rātou tōroʻa i taua ata ra. ʻUa ʻī hoʻi te fare o Iehova i te hanahana o Iehova ra. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, Tē haʻapāpū faʻahou mai ra te ʻīrava ia tātou ē, te auahi o tei pārahi i roto i te vāhi moʻa, te hanahana terā o te Atua. E ʻita atu ra te tahuʻa nehenehe e tomo faʻahou ā i roto i te aha? I roto i te tētene. E aha ia te faʻahōhoʻaraʻa o te reira manaʻo, e ʻita te tahuʻa nehenehe e tomo faʻahou ā i roto i te tētene? Hōhoʻa te reira, ʻua oti ia te ʻohipa ārairaʻa i roto i te vāhi moʻa, hein? L'œuvre d'intercession prendra fin. Tōna auraʻa, ʻua piri te ʻūputa o te aroha. Māramarama maitaʻi ra tātou, tē parau ra ia tātou ē i roto i te arataʻiraʻa o te ʻīrava ē, te ʻohipa a Ietu i teie mahana, tē ārai ra ʻoia nō tātou i te vāhi moʻa. E ʻia ʻī i te vāhi moʻa o te tētene i te auahi, te hanahana o te Atua, e ʻita atu ra te tahuʻa nehenehe e tomo faʻahou i roto, e hōhoʻa te reira, ʻia faʻaau tātou i roto i te parau a te Atua, te otiraʻa ia te ʻohipa ārai a te tahuʻa. Mai te peu e oti te ʻohipa ārai, si l'œuvre d'intercession du prêtre, du sacrificateur prendra fin, e aha ia te auraʻa? Tē haere mai ra ia Ietu i rāpae i te aha? I te tētene. E aha ia te faʻahōhoʻaraʻa o te reira manaʻo? Te hoʻiraʻa mai ia o tō tātou Fatu Ietu Metia. E tōna auraʻa, ʻua piri te ʻūputa o te aroha. E mai te peu i teie mahana, tē mātaratara noa ra te ʻūputa o te aroha o te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine, e hoʻi anaʻe i te Atua ra. Hoʻi anaʻe i te Atua ra. ʻEiaha tātou e faʻaea noa i tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. Nō reira, ʻia hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te tahi mau ʻīrava patu, tei roto ia te ʻEvaneria pāpaʻihia e Mataio, te ʻEvaneria a Ietu pāpaʻihia e Mataio, i te pene 27, Matthieu chapitre 27. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 50 e te ʻīrava 51. Tātara faʻahou ā tātou i te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa, imagerie de la fin des temps. Hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 50 e te ʻīrava 51. Tē nā ʻō ra ē, ʻua piʻi faʻahou atura Ietu mai te reo rahi, e ʻua tuʻu atura i te vārua. Inaha, ʻua mahae te hiero i te pāruru o te hiero ra, mai niʻa mai ā e raro roa aʻe. ʻUa ʻāueue ihora te fenua, e ʻamahamaha ihora te mato. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine. E aha te ʻohipa o tei tupu i niʻa i te tātauro? Tō Ietu, e parau paʻi tātou ē, nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, te parau hopeʻa tā Ietu i parau, terā ia parau ē, taʻu Metua, tē tuʻu nei au i taʻu vārua i roto i tō ʻoe rima. Taupeʻe ihora te upoʻo o Ietu. ʻAita paʻi te ʻīrava e parau ra e pohe ihora Ietu. Taupeʻe ihora, tōna auraʻa, taʻoto ihora Ietu i roto i te rima faʻaora o tō tātou Fatu ʻo Ietu, tō tātou Atua. Te taime ʻa tupu ai te reira huru i roto i te pātireia, i niʻa i te tātauro, e aha te ʻohipa o tei tupu i te ʻitehia i roto i te hiero, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua mahae te pāruru. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua mahae te pāruru mai raro, mai niʻa mai, e tae atu i raro. Tōna auraʻa, mai niʻa mai, haere mai i raro, ʻua mahae te pāruru. E aha ia te auraʻa o te reira parau nō tātou? Mau taeaʻe, mau tuahine, tō Ietu poheraʻa i niʻa i te tātauro, te taipe, ʻaore rā te faʻahōhoʻaraʻa o te reira huru, tōna auraʻa, ʻaita e faufaʻa faʻahou ā te parau o te oraraʻa o te tētene i roto i teie nei ao, ʻaita e faufaʻa faʻahou ā te tahuʻa i roto i tō tātou ao. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te parau nō te autahuʻaraʻa, la prêtrise. ʻIa hoʻi anaʻe tātou i roto i te parau a te Atua, e toru taʻata i roto i te autahuʻaraʻa. Tē vai ra terā autahuʻaraʻa a ʻĀrona, tē vai ra te autahuʻaraʻa a Merehitedeta, e tē vai te autahuʻaraʻa a Ietu Metia. Te taime Ietu ʻa pohe i niʻa i te tātauro, ʻaita e faufaʻa faʻahou ā te mau autahuʻaraʻa a ʻĀrona rāua Merehitedeta, nō te mea ʻo Ietu te tahuʻa mau, ʻo Ietu te tahuʻa, te ārai, e parau paʻi tātou médiateur, te ārai, e ʻo Ietu atoʻa i te tūtia, roto ia Ietu e toru maitaʻi. Tē ʻitehia ra Ietu i niʻa i terā tiʻaraʻa e ārai, niʻa i terā tiʻaraʻa e tahuʻa, e niʻa atoʻa i terā tiʻaraʻa e tūtia. ʻA ʻĀrona, e au iāna e hōpoi i te tūtia, nō te pūpūraʻa i tāna tūtia, ʻia faʻaʻore mai te Atua i te hara. ʻĀreʻa rā ʻo Ietu, ʻaita Ietu e faufaʻa e pūpū i tāna tūtia, nō te mea ʻo ʻōna iho te tūtia mau. Te tūtia mau, le sacrifice parfait. Nō reira, i teie mahana, te poheraʻa a Ietu i niʻa iho i te tātauro, ʻua mahae teie pāruru, mai niʻa mai haere i raro. Tōna auraʻa, ʻaita atu ra e faufaʻa faʻahou te mau faʻanahoraʻa o te tetene i teie mahana. ʻAita ia tātou e pūpū faʻahou ai te tūtia i teie mahana, nō te mea hōʻē noa ʻōna pūpūraʻahia nō tō teie nei ao, ʻua navaʻi te reira nō te faʻaoraraʻa ia tātou. Tōna auraʻa tei roto tātou i te tau o te aroha, ʻua rave Ietu i tā tātou mau hara, ʻua horoʻumihia Ietu i tā tātou mau hara, ʻua hōroʻa mai Ietu ia tātou i te hā, i te ora mure ʻore, maoti te aroha o te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine, terā te faufaʻaraʻa o te parau nō te pohe o Ietu Metia. Te auraʻa ia o te parau o te pāpetito, haʻamanaʻo ra tātou i roto i te Mataio i te pene 4, pene 3, tō Ietu pāpetitoraʻahia, reo mai nei te tahi reo mai niʻa mai te raʻi tē nā ʻō ra ē, ʻo tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. Nō te aha Ietu, nō te aha te Atua Metua e māuruuru ai i roto i te faʻaotiraʻa a Ietu, ʻia pāpetito iāna? Nō te mea te pāpetito, te auraʻa o te pāpetito, te parau ia nō te pohe, e te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira, te pāpetito mau, e ʻere ia te tuʻu noa raʻa i te pape i niʻa i tō tātou mau rae, mea faʻahapū roa nō te mea e auraʻa anaʻe tō reira, te poheraʻa e te tiʻafaʻahouraʻa, e tō Ietu pāpetitoraʻa iāna, tē haʻapāpū ra Ietu ē, i te mua i te mau taʻata atoʻa, te mau ao atoʻa ē, e pohe ʻōna. E terā te rāveʻa pūai roa tā te Atua i rave, nō te faʻaoraraʻa ia tātou i raro aʻe i te paira o te hara. Tā Roma i parau, tē nā ʻō ra Pauro ē, te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe, te taoʻa hōroʻa a te Atua ra ʻo te ora mure ʻore i roto ia Ietu Metia, nā roto i tōna pāpetitoraʻa, tē haʻapāpū ra Ietu e pohe ʻōna, e tiʻafaʻahou mai. Nō tātou ia i teie mahana, nō reira te ʻīrava e parau ē, ʻua māuruuru roa te Atua i te faʻaotiraʻa tā Ietu i rave. E ʻua hōroʻa mai Ietu nō tātou i teie mahana, e hiʻoraʻa, tōna auraʻa nā ʻō atoʻa ia tātou i te rave. Parau ai Ietu ia Nikodemo, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia. Teie fānauraʻa, te fānauraʻa i te pae vārua, nā roto ia te pāpetitoraʻa, faʻahopu. Mau taeaʻe, mau tuahine, tō Ietu poheraʻa i niʻa iho i te tātauro, ʻaita e faufaʻa faʻahou ā te ʻohipa oraraʻa o te tetene i roto i teie nei ao. Nō te mea, ʻua hōpoihia Ietu i te reira ʻohipahia, terā ia tetene i te raʻi. Te reira te tetene ʻo tei tomo roa hia Ietu, ʻaita Ietu i tomo i roto i terā tetene o teie nei ao. ʻAita Ietu i tomo i roto i te tetene i hāmanihia te rima taʻata. ʻAita, ʻua tomo roa rā Ietu i roto i terā tetene e vai ra i niʻa i te raʻi. E teie mahana, tē parau ra tā tātou mau ʻīrava ē, tē ārai mai ra Ietu nō tātou. Il est notre médiateur. Tōna auraʻa, te ʻohipa a te ārai. Nāna e tiʻa i roto i nā pupu taʻata e piti. Te Atua e ʻo tātou, nā Ietu e tiʻa. Nā roto anaʻe tātou ia Ietu, e parau ia Pauro i roto i te Roma i te pene 8 ʻīrava 1, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa i te taʻata i roto i te Metia, il n'y aura plus de condamnation pour celui qui est en Christ. Nō te mea ʻua fāriʻi tātou i terā ʻēʻa, tā Ietu i parau ra ē, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. E ʻia fāriʻi anaʻe tātou ia Ietu e Fatu hōʻē, faʻaʻorehia mai tā tātou hara, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, faʻatāpaʻohia tātou i te tāpaʻo tāʻati a te Atua, riro atu ra te ture a te Atua ei oraraʻa nō tātou. Mau taeaʻe, mau tuahine, māramarama maitaʻi tā tātou parau. E te ʻāueueraʻa te fenua i roto i tā tātou ʻīrava, e aha te auraʻa o te ʻāueueraʻa fenua? E aha te parau nō te ʻāueueraʻa fenua? E haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. ʻĀueueraʻa fenua, tē faʻaʻite mai ra ia tātou ē, te ʻohipa ārai o te raʻi ra, ʻua oti tōna parau. C'est la fin du service céleste. Te mau tāpaʻo ia tā Ietu i parau ra, ʻia tupu te mau ʻāueueraʻa fenua, e tupu te oʻe, e tupu te tamaʻi, e tupu te mau maʻi e rave rahi. Tā tātou ia i teie mahana e faʻaruru nei, teie maʻi Covid, i mua nei e aha te ʻohipa e tupu, ʻaita tātou e ʻite, tē tupu ra, e mau tāpaʻo anaʻe te reira. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana, te poheraʻa a Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua mutu terā pāruai. Tōna auraʻa, ʻaita atu ra e faufaʻa faʻahou ā nō tātou, nā roto i te tahuʻa, nō te haereraʻa i te Atua ra, nō te mea ʻo Ietu tō tātou tahuʻa. E ʻere nā roto i te ʻorometua, e ʻere nā roto i te mau tiʻa faʻatere, e ʻere nā roto i te pāpā, haere ai tātou i te Atua ra, ʻaita, mea haere ʻāfaro tātou i te Atua ra. te vāhi ʻoaʻoa, te vāhi maitaʻi ia nō tātou i teie mahana, terā te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou i teie mahana, te mau taeaʻe tuahine, faʻapāpūraʻa ia tātou, te hinaʻaro mau o te Atua nō tātou te vāhi ʻoaʻoa, ʻua mahae terā pāruru. E hia pāruru ʻo tei mahae i roto i te tētene? E parau au e toru. Tē vai ra terā ʻūputa nō te tomoraʻa i roto i te ʻāua, mahae te reira pāruru. ʻIa haere tātou i roto i te vāhi moʻa, ʻoia hoʻi te piti o te pāruru, nō te tomoraʻa ʻua mahae atoʻa te reira, e te toru o te pāruru, terā ia vāhi, te vāhi moʻa, e te vāhi moʻa roa, te toru o te pāruru, ʻua mahae atoʻa te reira, tōna auraʻa, nous avons accès direct à Dieu. Faʻahiahia, nō reira Pauro e parau ē, approchons-nous donc de la grâce de Dieu, haʻafātata anaʻe tātou i mua i te terōno o te aroha o te Atua, ʻia aroha mai te Atua ia tātou. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā te parau ʻoaʻoa nō tātou. Terā te parau nō tātou i teie mahana. Te ʻūputa o te aroha, te māhorahora noa. I te hia ra te mea piri ē, hoʻi mai ia tātou i roto i te Faufaʻa Tahito. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te tau o Noa. E hia matahiti tō Noa, parau noa ra, poro noa ra i te taʻata i tātarahapa, i tātarahapa. Vaiiho tātou nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, i roto i te Tenete, Tenete i te pene 7, Tenete i te pene 7, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 8, e moti atu i te ʻīrava 10, ā? ʻĪrava 8, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, tō te mau puaʻa viʻiviʻi ʻore ra, e te mau puaʻa viʻiviʻi, e te mau manu, e te mau mea e haere i niʻa i te fenua nei. ʻUa tātaʻi piti anaʻe ia i te haere noa ra. E Noa atoʻa i roto i te pahi, e te oni, e te ufa, i tō te Atua faʻaauraʻa ia Noa ra. ʻĪrava 10, e tae aʻera i te hitu ra o te pape tīrui mai ra i niʻa i te fenua. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua parau te Atua ia Noa, e Noa, e Noa, tē fātata mai ra. ʻUa tae roa te ʻino i mua i te aro o te Atua. E tē parau ra ē, ʻua tātarahapa ihora te Atua i te hāmani i te taʻata. Nō te mea ʻua ʻūʻana roa te ʻino. Teie mahana, ʻaita te oraraʻa i taui. Te ʻohipa atoʻa i ʻitehia i teie mahana, ʻua ʻūʻana roa te ʻino. Hinaʻaro nei au e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha ia tāua, ia tō tāua, tō teie taeaʻe tōʻu nō te fenua Rapa, tē faʻatae mai tōna tāpaʻo aroha. Aronga, Aronga Angia, nō reira māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tāua tō Rapa, tē mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i teie hora, nō reira Aronga, e tae noa atu i tō tātou tuahine ia Viviane Lemaire, nō te fenua Raʻiātea, ʻia ora na ʻorometua, e ʻia ora na atoʻa ia ʻoe Viviane, tō tātou tuahine ia Georgine Teno, ʻia ora na Georgino, nō reira hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, hiʻo mai tātou i roto i tā tātou parau, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, nā mua te Atua i tīrui ai i teie nei ao, ʻua hōroʻa faʻahou te Atua te hōʻē tau aroha nō teie mau taʻata, parau ihora te Atua ia Noa, māʻiti ihora te Atua ia Noa, hāmani te tahi pahi, e ʻia riro atoʻa Noa e merahi, i roto i te tau o Noa, e terā parau e merahi, ʻApotarupo i te pene 14, hein, les trois ans, nā merahi e toru. Te reira merahi, te parau paʻi tātou e mau veʻa tonohia, ce sont des messagers. E ʻo te Atua tē māʻiti ia Noa nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata i tā rātou mau hara, e tīrui te Atua i teie nei ao. Hāmani te Atua, hāmani Noa i teie pahi. 120 matahiti. Poro noa ai ʻo Noa i te ʻevaneria. E ʻua tae te hōʻē taime. ʻAita hoʻi teie mau taʻata i faʻaroʻo. Faʻatomoraʻa ia, faʻatomoraʻa ia te Atua i teie pahi. Arataʻihia mai nei te mau ʻanimara viʻiviʻi, te mau ʻanimara viʻiviʻi ʻore. E te pae hopeʻa ʻo Noa e tōna ʻutuāfare. Faʻaea Noa mā e hia mahana i roto i te pahi? E hitu mahana. ʻAita te Atua i faʻaoti ē, muri mai i te tomoraʻa, tuʻu mai i te tīrui, ʻaita. Hōroʻa faʻahou te Atua i te hōʻē fānaʻo. Hitu mahana, tei roto Noa mā i te pahi. Hitu mahana. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu i muri mai i terā hitu mahana, mau taeaʻe, mau tuahine? E aha te ʻohipa i tupu? Te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama. E aha paʻi te ʻohipa ʻo tei tupu muri mai i terā hitu mahana, tō te Atua faʻaʻoromaʻi noa ra? Nō reira Petero e parau ē, Dieu use de patience. E faʻaʻoromaʻi rahi tō te Atua ia tātou. E aha rā te ʻohipa ʻo tei tupu i muri mai terā hitu mahana? E vaiiho ā tātou nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 4. Roto noa hoʻi i te Tenete i te pene 7, ʻīrava 4, e te ʻīrava 16. E hitu ā ruʻi toe e haʻamaʻiri mai ai au i te ua i niʻa i te fenua nei, ʻia piti taʻaʻau ruʻi, e piti taʻaʻau ao, e haʻamau vau i te mau mea ora ra, i hāmanihia e au, i niʻa iho i te fenua atoʻa nei. Te taʻa ra ē, ʻia parau-anaʻe-hia te mau mea ora, te taʻata atoʻa ia tō roto, e te mau ʻanimara. E i roto i te ʻīrava 16, terā te vāhi māuiui te ʻāʻau ʻia taiʻo anaʻe vau i terā ʻīrava. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻo taua mau mea i haere i roto ra, i nā ʻō rātou i te haereraʻa, ʻo te oni e te ufa, tō te mau mea ora atoʻa, mai tā te Atua i faʻaue iāna ra, e nā Iehova i ʻōpani i te ʻūputa iāna ra. E ui paʻi ia tātou, nā vai i tāpiri i te ʻūputa o te aroha? Nā vai i tāpiri i te ʻūputa o teie pahi? Nā Noa? ʻAita, nā te Atua. Nā mua paʻi te Atua e tāpiri ai i teie ʻūputa. E aha tā te Atua i parau nā roto ia Noa? Tātarahapa, hoʻi mai te Atua ra, nō te mea ra hoʻi ʻua pārahi rātou i roto i tō rātou ʻino, 120 matahiti. Hitu mahana Noa i roto i te pahi. ʻAita hoʻi teie mau taʻata i haere mai. Haʻamataraʻa ia te Atua, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te parau, tē nā ʻō ra paʻi te parau mea māmā tō te raʻi, mea māmā tō te tai. E aha te auraʻa o terā parau? E ʻere mea tōpatapata noa, mea niʻiniʻi, mea maniʻi mai te pape. Mau taeaʻe, mau tuahine, te manaʻo ra i ʻō nei. Terā paʻi tau o te aroha, le temps de grâce. Tā te Atua paʻi i hōroʻa. Tei ʻore i fānaʻohia te taʻata i te haru i te reira fānaʻo. Piriraʻa ia te ʻūputa o te aroha. Hitu mahana o Noa, e te mau ʻanimara i roto, e te ʻutuāfare o Noa, e vaʻu noa taʻata. Te hitu o te mahana, muri mai te vaʻu o te mahana, māmā ihora tō te tai, māmā ihora tō te raʻi. Haʻamataraʻa ia i te rui. Haʻamataraʻa ia rātou i te nā ʻō ē, ʻaita, e ʻere te hape nei, ʻua tano te parau a Noa, inaha hoʻi, ʻua haʻamaʻamaʻa rātou ia Noa. E Noa, ʻāfaʻi roa ʻoe i tō ʻoe pahi i niʻa i te mouʻa, nā vai e arataʻi mai iāna i raro. Parau ra Noa e tei rui te Atua i teie nei ao. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te tumu parau, ʻaita rātou i ʻite atu ra e aha te ua. Nō reira atoʻa ʻaita paha rātou i tiʻaturi. Terā rā ʻua faʻaʻite te Atua ia rātou. E ʻua tupu, te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana, e ʻere noa i roto i te tau o Noa, tei ʻitehia i teie mau ʻohipa. E ʻite atoʻa tātou i te parau i roto i te tau o Rota, ē? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu o Rota, tā tātou e taiʻo ra i ʻō nei. Teie nei te parau ra tā tātou ʻīrava 16 ē, tāpiri ihora Iehova i te ʻūputa o teie nei ʻōpani. E ui paʻi ʻoe ia tātou ē, e aha te faʻaauraʻa o teie ʻūputa, la porte? E aha te faʻaauraʻa? Teie ʻūputa ʻo tei tāpirihia. E pāhono ia vau ia tātou ē, te tāpiriraʻa ia te Atua i te ʻūputa o te aroha. Tōna auraʻa, ʻaita atu ra e rāveʻa faʻahou. Te tau ia Noa. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i mua, te parau ra ia tātou i te parau nō, te parau ra Ietu i te parau nō Noa atoʻa, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ruta i te pene 13, ʻīrava 25, ʻīrava 27, tē faʻahiti ra Ietu i te parau, mai te tau o Noa ra, te ʻohipa atoʻa ia ʻo tei tupu i teie anotau. Tāpiri te Atua i te ʻūputa o te aroha, e te parau ra ia tātou e te ʻūputa o te aroha ra, ʻo te parau ia o te tau o te aroha. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te tahi ʻīrava atoʻa, i roto i te Mataio i te pene 25, taiʻo mai tātou i te reira ʻīrava, Mataio i te pene 25, haere marū noa tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, Matthieu 25, ē, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, Mataio i te pene 25, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 13, e tē haere atu ra rātou e hoʻo ra. Tae mai ra taua tāne faʻaipoipo ʻāpī ra, e te feiā ineine ra, haere atu ra ia, e ʻoia atoʻa i roto i te ʻōroʻa faʻaipoipo ra. ʻŌpani ihora i te ʻūputa. E muri aʻe ra, ʻua haere mai ra te tahi pae Paretenia ra, ʻua nā ʻō mai ra, e te Fatu, e te Fatu, ʻa ʻiriti na ia mātou. ʻUa parau atu ra ʻoia, nā ʻō atu ra, ʻaore au i ʻite ia ʻoutou, ʻoia mau, tāʻu e parau atu ia ʻoutou na. Tē taʻa ra ia tātou, ʻīrava 13, i teie nei, e ara, ʻaore hoʻi ʻoutou e ʻite i te mahana e te hora atoʻa e tae mai ai te Tamaiti a te taʻata nei. Terā parau ē, e ara. Mai te peu ē tē parau ra Ietu ia tātou i te parau nō te araraʻa, nō te mea tei roto tātou i tā ʻoutou pae vārua, ē? Le sommeil spirituel. Tei roto tātou i tā ʻoutou, tē taʻoto nei te taʻata i teie mahana, i te taʻoto i te pae vārua. Tē parau mai ra te Atua ia tātou, ʻa tiʻa mai, mai roto mai tō tātou mau taʻoto, e ara anaʻe. Te hōhoʻa ia o teie nā Paretenia tino 10, hōʻē pae mea maʻamaʻa, e pae mea paʻari, te hoʻiraʻa mai te tāne faʻaipoipo, ʻua ineine e pae, ʻāreʻa rā te tahi e pae, ʻaita, haere atu ra rātou e hoʻo mai tā rātou, hoʻiraʻa mai, e aha tā te ʻīrava e parau ra, taere roa, taere roa, ʻua maoro roa. Tō rātou ïa pātōtōraʻa. Tō rātou ïa faʻaroʻoraʻa ē, i terā reo e haere ʻē atu ʻoutou, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoutou. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau haʻapiʻiraʻa te reira nō tātou, te vāhi ra e au ia tātou ʻia māramarama i ʻō nei, terā ïa parau ē, ʻaore hoʻi ʻoutou e ʻite te mahana, e te aha, e te hora atoʻa e tae mai ai te Tamaiti a te taʻata nei. Mau taeaʻe, mau tuahine, te reira manaʻo mea pāpū maitaʻi. ʻAita rā te Atua e vaiiho noa ia tātou i roto i te ʻite ʻoreraʻa o te mau ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa. Faʻaʻite Ietu i te mau tāpaʻo atoʻa. Tē ʻite nei tātou. Nō reira Ietu i parau, ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, nāna tō tātou mata i niʻa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. Nō reira, e ʻita e parau e faʻaitoito, mea itoito, e matara tātou i te ʻimi i te pātireia i teie mahana, e ʻimi anaʻe i te parau a te Atua i teie mahana, te faʻaitoitoraʻa ïa nō tātou i teie mahana. Piri i te ʻūputa o te aroha, i te fānaʻo faʻahou nō rātou i te tomo i roto i te ʻūputa o te aroha o te Atua. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te Tenete. Tenete, te tahi atoʻa parau mau tā tātou e nehenehe e taiʻo, i roto i te Tenete, i te pene 18, Genèse chapitre 18, hein. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 20, e te ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻīrava 20, le verset 20 et le verset 21. ʻUa parau mai ra Iehova, nō te mea, e auē rahi tō Totoma e tō Tomora, e nō te mea, ʻua rahi roa tā rātou hara. E haere na vau i raro, e hiʻo, ʻia ʻite au i te rave mauraʻa rātou, e mai te tae roa mai i te reo iāʻu nei, e ʻore roa ʻite atu ra ia rātou. ʻUa oti te rue, ʻua haere roa atoʻa te ʻino o te tau o Noa i roto i te raʻi, e i ʻō nei tē ʻite ra tātou i te parau nō Totoma e ʻo Tomora. E aha te ʻohipa o tē tupu i roto ia Totoma e ʻo Tomora, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua haere roa atoʻa te ʻino o Totoma ʻo Tomora i mua i te Atua, e tē haere mai ra te Atua i roto i teie nei ao. Tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra ʻoia, e aha tāʻu Fatu ʻia riri mai, ʻia parau faʻahou atu vau i teie parau i te hōʻē roa. Pēnei aʻe, hōʻē roa huru e ʻitehia atu, ʻua parau mai ra ʻoia hōʻē noa iho ā huru e ʻore vau e taparahi. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, e aha te ʻīrava e parau ra ia tātou. Te haereraʻa mai teie mau merahi, fāriʻihia atu ra e Aperahama. Parau atu ra rātou, e haere rātou i Totoma e ʻo Tomora e haʻamau, nō te mea ʻua rahi te ʻino i ʻō. E aha tā Aperahama i parau? Tāparu ihora Aperahama, te pure ārai, ʻua pure ihora Aperahama nō vai, nō Rota, te parauraʻa i te Atua, mai te peu paʻi tē vai ra e 50 mau feiā parau-tiʻa i Totoma e Tomora, haʻamau noa ʻoe iāna, te parau ra te Atua, ʻaita, terā rā, Aperahama ʻia ʻite mai ʻoe, ʻaita roa atu e 50, 40, 30, 20, 10. I te parau mau, ʻaita e taʻata parau-tiʻa aʻe i Totoma e Tomora. Nā vai i faʻaora ia Rota, e teie mau tamariʻi tā Rota? Nā te faʻaroʻo o vai, o Aperahama. Nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava i muri mai, ʻia taiʻo tātou i roto noa i te Tenete te pene 19, ʻīrava 1. Tae atu ra nā merahi toʻopiti ra i Totoma i te ahiahi, tē pārahi noa ra ʻo Rota i te ʻūputa i Totoma ra, ʻite aʻera ʻo Rota, ʻua tiʻa aʻera i niʻa, haere mai ra e fārerei mai ia rāua, ʻua piʻo ihora ʻo Rota i tāna mata i raro i te repo ra. I taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te ʻohipa ïa o tē tupu ra. ʻĪrava 15, le verset 15. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻīrava 15, e tei te fēraʻoraʻo ra, ʻua parau onoono mai ra nā merahi ia Rota, nā ʻō mai ra, ʻa tiʻa i niʻa, ʻa arataʻi i tō vahine, e nā tamahine toʻopiti nā ʻoe i teie nei ʻō nei, ʻo tē pohe atoʻa hoʻi ʻoe i te poheraʻa o teie nei ʻoire. ʻĪrava 23, ʻīrava 23, ʻua hiti aʻera te mahana i niʻa i te fenua, ʻua tae ʻo Rota i roto i te ʻoire o Toara. I te ʻīrava 24, i hāmani mai ra Iehova iho i te tōferita, e te auahi nō ʻō mai ia Iehova ra, nō niʻa i te raʻi, i niʻa iho ia Totoma e ʻo Tomora. E aha te ʻohipa i ʻitehia ra i ʻō nei? Tē parau ra te ʻīrava ia tātou ē, ʻua parau te mau merahi ia Rota, haere, haere i rāpae ia Totoma. Nō te mea e faʻaora te Atua ia ʻoe, e tā ʻoe mau, e tō ʻoe ʻutuāfare. E aha te ʻohipa i ʻitehia? ʻAita te mau taʻata e hinaʻaro i haere i rāpae ia Totoma e ʻo Tomora. Mea hutihia rātou i te mau merahi i haere i rāpae. Tē taʻa ra ia tātou. Maoti rā te aroha o Aperahama, te pure a Aperahama nō teie mau tamariʻi tāna. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻaita roa atu teie mau taʻata e hinaʻaro e haere i rāpae ʻia toto mai ʻo Topo ra. Te parau ia tā te Atua e parau ra ia tātou i teie mahana. E aha te piʻiraʻa nō tātou i teie mahana? E ʻere faʻahou atu ra ʻo toto mai ʻo Tomo ra. Tē parau mai ra te Atua ia tāua ē, haere mai tāua i rāpae ia vai? Ia Papuronia. Papuronia. Papuronia te ʻoire taraotiara. Tē parau mai ra te Atua ia tātou haere mai i rāpae. Mai te peu e faʻatārere noa tātou ia tātou, mai te peu e ʻaita tātou e haere mai i rāpae, haere atoʻa tātou mai te tau o toto mai ʻo Tomo ra. E aha te ʻohipa o tē ʻitehia? Nīnāhia e te auahi. ʻAita atu ra teie nei ao i faʻaherehia atu ra nō te tirui. Faʻahereherehia rā teie nei ao nō te aha? Nō te auahi. Mau taeaʻe, mau tuahine, te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei nō tātou i teie mahana. E ʻite ra tātou i ʻō nei, e te hinaʻaro o te Atua ʻia haere mai tātou i rāpae, haere mai tātou i rāpae i te ʻino, ʻeiaha tātou e pārahi noa i roto i te ʻino, haere mai rā tātou i rāpae i te ʻino. Tē hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, tei roto tātou i terā ʻanotau o te aroha o te Atua, tei roto tātou i terā piʻiraʻa tā te Atua ʻia haere mai tātou i rāpae, rāpae i te aha? Rāpae i te hara, rāpae i te mau haʻapiʻiraʻa hape, e hoʻi mai tātou i roto i te Atua ra. Te parau ia tāna i parau ia Noa, te parau ia tāna i parau ia Rota, te parau ia tāna e parau ra ia tāua i teie mahana, tāua e ora nei i te ʻanotau hopeʻa, e tē piʻi nei ʻōna te mau taʻata atoʻa e pārahi ra i roto ia Papuronia, ʻia haere mai i rāpae. Te vahine a Rota, ʻua rirohia te vahine a Rota e paumiti. Nō te mea ʻua parau te mau merahi ia rātou ē, ʻeiaha e hiʻo i muri. ʻIa hiʻo i muri, te ʻohipa ïa tē tupu i niʻa iho i te vahine a Rota. Riro mai nei te vahine a Rota e paumiti. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia haere tātou i te Atua ra, ʻeiaha e fāriu faʻahou ā i muri, haere i mua. Nō reira Ietu e parau ē, ʻo tē rave noa atu i te ʻārote, e ʻia faʻahaere i te ʻārote, ʻia hiʻo atu ai tātou i muri, e mutu noa tātou i te ʻārote. Nō reira, ʻia ʻārote anaʻe tātou, mea haere i mua, e ʻere mea hoʻi i muri, haere i mua, faʻaitoitoraʻa tātou i teie mahana ē, ʻia haere mai tātou i rāpae i teie mau pohe. Tei roto tātou i te aha? Te tau o te aroha. ʻAita te ʻūputa o te aroha i tae mai atu ra, tei roto noa Ietu i te vāhi moʻa o te tetene, e tē ārai noa mai ra Ietu nō tāua i teie mahana, e tē faʻaitoito noa mai ra Pauro ia tāua i teie mahana, ʻia haere mai i rāpae, ʻia fāriʻi tāua ia Ietu, faʻaʻorehia mai tā tātou hara, faʻatāpaʻohia tātou i te tāpaʻo tāʻati a te Atua, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, haʻapaʻo ai tātou i te ture, e te parau fafau a Ietu Metia. E ʻīrava hopeʻa nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou manaʻo haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi. Tei roto ia te manaʻo tā Petero i vaiiho mai i roto i te Petero 2, Petero 2 i te pene 3. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 17, e te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e tēnā na, e au mau here, ʻua ʻite na ʻoutou i teie nei mau mea, e ara ia ʻoutou, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro i te haʻavare a te taʻata ʻiʻino ra. E hiʻa ihora ʻoutou i tō ʻoutou itoitoraʻa. ʻIa tupu rā tō ʻoutou i te maitaʻi, e te ʻite i tō tātou Fatu ra i te ora ia Ietu Metia ra, e iāna te haʻamaitaʻi, i teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, nā te parau faʻaara teie tā Petero e hinaʻaro ra e faʻaara ia tātou. E taʻa ra ia tātou e aha te taʻo parau tā Petero e faʻahiti ra i ʻō nei. Tē parau ra Petero ē, te mau feiā here, e tēnā na, e au mau here, mes bien-aimés. Tē faʻaara mai ra ʻoia ia tātou, haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i terā haʻarāmāraʻa i te taʻata i te parau-tiʻa a Ietu Metia. Nō reira, mai te peu tē māramarama ra tātou i tā tātou parau nō teie mahana, te parau nō teie mahana, te parau ia nō te ʻūputa o te aroha. Piri i roto i te tau o Noa, ʻua piri i roto i te tau o Rota, tē tīaʻi nei tātou i roto i tō tātou tau i teie mahana. E tē piʻi nei te Atua ia tātou ē, ʻia haere mai tātou i rāpae. Nō te mea tē ārai mai ra Ietu nō tātou i teie mahana. Tē tīaʻi nei tātou ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou. Māua Mauna nei, tē hinaʻaro nei māua e faʻaitoito pauroa ia tātou. Teie mau parau, e ʻere nō ʻoutou anaʻe, nō mātou atoʻa. Pardon, nōʻu atoʻa, teie parau nā mua roa, faʻaitoitoraʻa iāʻu, tē hinaʻaro ra tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻatae mai ia tātou, ʻia ineine tātou i roto i te mau taime manaʻo ʻorehia. Nō reira i roto i te Mataio te pene 24 e parau ē, ʻia ineine ʻoutou i te manaʻo, i te taime manaʻo ʻore e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Nō reira, Mauna, tē hinaʻaro nei tāua e faʻatae i tō tāua mau taeaʻe tuahine i te tahi tāpaʻo aroha, Te piʻiraʻa ia ʻoutou i te parauraʻa ia ʻoutou, ʻua here mātou ia ʻoutou, on vous aime. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. E teie hepetoma i mua nei, fārerei faʻahou ā tātou nō te tahi tumu parau maitaʻi faʻahou ā nō tātou. Nō reira terā, ʻia maitaʻi tātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei mahana. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, ʻoutou hoʻi ra e pārahi ra i roto ia Tahiti iti, ā? Tahiti iti, mai Taravao mā, tē vai ra te tahi pororaʻa ʻevaneria e faʻatupuhia i tō tātou ʻorometua Gilot e tō ʻorometua Steven. Mai te peu ʻaita tā ʻoutou ʻohipa i teie mau pō, nehenehe ʻoutou e tāpapa roa i roto i te ʻĒtārētia nō Tehaʻupoʻo, mea ʻōhie roa, ʻia haere tātou i ʻō, PK0 Tehaʻupoʻo, te reira te fare pureraʻa, haere noa atu e faʻaroʻo i te parau a te Atua, fānaʻo faʻahou ā i tō tātou mau hiaʻai i roto i te parau a tō tātou Atua, terā ʻia maitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, nō reira, ʻia te vāhi te reira ʻoutou, fāriʻi mai ia tō māua tāpaʻo aroha, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, te Fatu o teie parau tā ʻoe i haʻapiʻi ia mātou, te parau nō te aroha, te parau nō terā tau, tā ʻoe e piʻi hua nei, te mau taʻata atoʻa ʻia ineine, nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Nō reira, faʻahitihia te mau parau, haʻamāramaramahia mātou e te Atua nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Māuruuru i te Atua nō teie parau, tei ʻore e vaiiho noa ia mātou i roto i te vai ʻōtare noa ra. ʻIa nehenehe rā mātou ʻia vai, ʻia vai ineine, nō te mea ʻo ʻoe tō mātou Metua i te ao ra, ʻo ʻoe tō mātou Pāpā, e tē hinaʻaro nei ʻoe i te maitaʻi nō tā ʻoe mau tamariʻi. Nō reira te Atua, ʻia vai te reira parau e faʻaitoitoraʻa nō mātou, e ʻia nehenehe mātou ʻia hiʻo tiʻatonu noa i niʻa iho ia ʻoe, te oti o tō mātou faʻaroʻo. Terā mai te Atua te vāhi tei ʻore i te taeʻahia e te ani i mua ia ʻoe mea maitaʻi nō mātou, niniʻi noa mai ʻoe i te reira. Tāʻu pure e te Atua, ʻo rātou i roto i te mau fifi, fifi ānei i roto i te faufaʻa, fifi ānei i roto i te ea, fifi ānei i roto i te parau o te oraraʻa tātaʻitahi, te oraraʻa ʻāmuitahiraʻa i te Atua, ʻaore rā, terā oraraʻa autaeaʻeraʻa i te Atua, te reira atoʻa, e te fifi atoʻa i te oraraʻa pae vārua, tāʻu ia pure i te Atua, ʻia faʻaitoito, ʻia tauturu, ʻia pāhono ʻoe i tō mātou mau ʻere. I roto i te iʻoa maitaʻi nō tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene.